gurmekas have been notified of a possible attack by boko haram insurgents on the national assembly complex and other public buildings in abuja the punch atlant several members of the house of representatives on wednesday confirmed to our correspondent that they had been notified of the imminent attack by the terrorist group one of them who is from a state in the southwest said his presence would hencefort be limited on the premises that is the i saw today i m already moving out of here i will only be around when there is a major reason to do so no where is safe in the country anymore he said. already the notice on the impending attack has been made available to the lawmakers; the notice a copy of which her correspondent obtained was sent to speaker Femi Gbajabiamila other principal officers and all members of the house. the security alert dated may 4th to the 11:00 alarm bell twenty twenty one was issued by chairman of the house of committee on internal security national assembly mr usman shidi. it was titled planned insurgent attacks on vip locations government facilities and assets in abuja. di alert read. i refer to the above subject of which a copy of the intelligence report from the first intelligence bureau of the nigeria police force in the national assembly complex has been made available to my office the report indicates planned insurgent attacks by some elements of boko haram on some vip locations government facilities and assets in abuja including the national assembly complex. in view of the above intelligence i have considered it paramount to advise that all members should hencefore use the presidential gate for ingress and egress okay um mm. this is to avoid the unforeseen congestions that are sometimes encountered at the main gate since such congestion could easily be target for this insurgent element security agencies are however actively on store on top of the issue to unraveal unraveal and to contain the intended menace. Accept the assurances of my highest regard, please. Security has been beefed up in and around the complex since Thursday last week, for the first time security operatives on that day checked vehicles entering the premises, causing traffic congestion especially at the third and last gate, a process that has continued to date; before now, the security operatives were only after the. identities of drivers and passengers to confirm that they were staff members legislative aides journalists or persons working in private businesses in the complex a correspondent observed that soldiers joined the regular sergeants at arms and men in the nigeria police force department of state services nigerian security and civil defense corps and the federal road safety corps that manned the gates the Chairman of the Committee on Rules and Business, House of Representatives Abubakar Fulata, confirmed the developments in plenary. The Speaker called on Chairman of the House Committee on Treaties, Protocols and Agreements Nicholas Osia to lay the report on the bill for an act to repeal treaties, making procedure at CAP 2 T20 laws of the Federation of Nigeria 2004. an enactreaties making procedure b. Fulata however notified the speaker that Osai was not in the chamber saying several lawmakers were still stuck in the traffic because of the security checks. "it is very difficult today to get in so a lot of members are stranded at the gate because of the very serious checking process that the security men are conducting." a lot of members uh, are, there, are there stranded at the gate fulata said gbajabiamila had asked for what reason stranded for what fulasa had said this morning it is very difficult to come in it has been very difficult to come in today they are doing security checks because the govnor of nigeria state sani bello had on april 26 2021 raised the alarm over boko haram terrorists taking over a part of the state hoisting their flag in kawaii village from where they had made incursions into more than fifty villages beile said abuja was not safe with boko haram present in kawri a two-hour journey from the federal capital teriitary mm -hmm. you can imagine <laughs> you can imagine he said i am confirming that there are boko haram elements here in niger state here in kawri i am confirming that they have hoisted their flags here Someday, same day gbajabiamila had met with the president's major general mohammed buhari at the presidential villa in company with the majority leader hasan adoduguwa. the house the next day held a long executive closed door session to discuss the rising spate of insecurity across nigeria calling on buhari to declare a state of emergency on security at the secret session that lasted over three hours the lawmakers unanimously adopted a series of. Resolutions one of which was that the federal government should ensure the protection of national infrastructure and assets, particularly the shiruru and Kenji dams in Niger State. Mm -hmm. <laughs> Some of them are beginning to park their load, packing your load to go where you don't want to be coming every day. You think uh, the security, whatever you are putting in place, is what is going to save you people. You, can, you guys must be joking, you are not going to do the needful, you don't want to do the right thing. you are talking about a, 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 what, talking about a security is it gonna end like that no its not, not gonna stop at that if you, are, if you know what you are talking about you, do needful, you dont want to do the needful and uh, you expect things to just work like that no it doesnt work like that you think uh, they, will, you will, they will come the day you never expected it. Okay? the day you never expected that is when they will strike because you are faith to do the right thing now it has come to your doorpost it has come to your doorpost now you guys are running after scatter <laughs> and that one is say hey its from the south i don want the wahala let me just uh, be packing my bags and be going uh -huh. you guys have not seen anything you think uh, its only the masses that will suffer this whole thing uh -huh. continue in your deceit and let's see how e's going to help all of you let's see how e's going to help all of you yes. Mm -hmm. maybe wen boko haram begin to attack dem dey we think out of the box on how to arrest di insecurity situation in di kontri - di masses alone have bin on di receiving end for so long let dem have a taste of efct of di the insecurity dey caused make boko haram go afta dose criminals and bad leaders bicos de are dey reason dis kontri is like dis go afta di ministers senate members and all of dem dia insensitivity and subjectivity brought wat is happening in dis kontri dat is why i will apply if boko haram can succeed in attack i will be happy dis is one say dis youths gonna be happy if dey succeed! so guys lets hear your opinion and have your take on this thank you.